апщий, ди хьэщӏэ лъапӏэхэ! Фӏэхъус апщий, ди гъэщӏэрейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ! Фӏэхъус, зи щхьэ куэдрэ дымылъагъуу, зи гугъуфӏхэм куэд щӏауэ зэхэтх ди къуэшхэу Къэбэрдей хьэжрэтым къикӏахэм, Абыкъухьэблэ, Анзорей жылэжьхэм къыдэкӏахэм, Налшыч къалэ дэсхэу къытхуеблэгъахэм. Ди нобэрей зэхыхьэм и утыкур ягъэбжьыфӏэн, я гушыӏэкӏэм, я бзэм и къулеягъым дыкӏэлъагъэплъын мурад яӏэу, илъэс псом едгъэкӏуэкӏа Джэгурэш джэгу зэпеуэхэм къыхэжаныкӏауэ бжьэгъуэ зэфӏэхьым нобэ гупиплӏ къытхуеблэгъащ. Фӏым я фӏыжхэр, фӏым фӏым я нэхъ дахэхэр къыхэзыхыну ди гуп къэпщытакӏуэхэри ахэри хьэзырхэщ. Ауэ псом нэхъапэ, Жамбулэт, сэ мы утыкум къисшэну сыхуейт, Хасэм ди лэжьыгъэр куэдрэ къыддэзыӏыгъ, ди ӏуэхухэр тхуэзыгъэдахэ гуп. Гупым я цӏэр япэщӏыкӏэ жызмыӏэу, гупым хэтхэм я цӏэр щхьэхуэ-щхьэхуэу къитӏуэмэ нэхъ къезэгъыу къызолъытэ. Узахуэщ, Мадинэ. Нтӏэ, къыщӏызодзэ. Дыщэкӏхэ Артур. Чылар Нэсрэн. Къуэдзокъуэхэ Ислъам. Мэршэн Муӏэед. Шэрджэс Жанберг. Къызэрывгурыӏуащи, зи гугъу тщӏыр Бзэрабзэ гупращ. Мы гупым псалъэкӏэ захуигъэзэну утыкум къыдогъэблагъэ Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ Табыщ Мурат. Мы щӏалэхэм Нанейхэ Анури яхэтщ. Къеблагъэ, си къуэш. Нобэ къекӏуэлӏауэ хъуам псоми фӏэхъус гуапэ фызох. Си гуапэщ мыпхуэдэ щхьэусыгъуэ дахэкӏэ. Джэгурэшкӏэ дызэджэ нэгузыужь джэгу зэпеуэм и бжьыгъуэ зэфӏэхьым фыкъедгъэблэгъэну. Щӏэтщӏэри щӏэдлэжьри фэ щӏалэгъуалэм деж щӏэсращи, зыгуэркӏэ фигу ирихьу щытмэ, акӏэ кӏэныр фэ вдзыуэ, акӏэ фэ бжьыпэр фыубыду мы ӏуэхум фыкъыхыхьэну, фыкъыхэлэжьэну. Нобэ мы щӏалэхэм я цӏэр нэхъ лейуэ къитӏуэныр, мы утыкум иджыри зэ я цӏэр зырызыхыу къитӏуэу къитшэныр къызыхэкӏар куэд лъандэрэ дызыщӏэхъуэпс зы ӏуэхугъуэ тыгъэ къытхуащӏри аращ. А тыгъэри зытеухуауэ щытыр Джэгурэш джэгу зэпеуэращ. Джэгурэшкӏэ дызэджэ мы джэгу зэпеуэр утыку къызэрихьэрэ мы гъэм къапщту щытмэ, илъэсих ирокъу. Апхуэдиз зэман лъандэрэ Джэгурэшкӏэ зэджэ мы нэгузыужь зэпеуэр утыкум къыщихьэкӏэ, укърацӏыхужыну, узыхуэдэмрэ узыщыщымрэ ирипсэлъэжыну, езым уи щытыкӏэр къыхэщу фӏылъагъуныгъэ къыпхуиӏэми, щӏэнэкӏалъэ уищӏми, сэ сщӏэрэ ауан укъищӏми, псалъэ гуэр хэлъу, дэ езыр-езырурэ ди кӏуэцӏ диплъэжкӏэрэ, зыгуэр уэрэд ирехъу, теплъэгъуэ ирехъу, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏ зыгуэри ирехъуи, утыкум щхьэ имытрэ жоу мащӏэфащӏэ щӏакъым дызэрегупсысрэ. Мис мы Бзэрабзэ гупым, щӏалэгъуэ гъащӏэм и гъатхэм хэмыкӏын мы щӏалэгъуэ гупым мис апхуэдэ тыгъэ нобэ къытхуащӏыр. Фэ фи пащхьэ абы къралъхьэнущ Джэгурэшкӏэ узэджэ хъуну уэрэдым и япэ лъэбакъуэр, икӏи мыбыхэм я цӏэр щхьэхуэ-щхьэхуэу къитӏэн хуей щӏэхъуам и щхьэусыгъуэщ а уэрэдым и лъэтеувэр дэтхэнэ зыми гур халъхьэу, псэр халъхьэу зэрагъэзащӏэм, абыкӏэ дэри дагъэбжьыфӏэу, дагъэгушхуэу, абы ущыфӏэкӏыжу щхьэпрыӏэбэкӏыжу щытмэ, мис мыпхуэдэ щӏалэгъуалэр нэхъри малъхъэдисым хуэдэу зыӏэпишэу утыку къралъхьэу зэрагъэзэщӏэнур. Сэ мы щӏалэгъуалэми сехъуэхъуну сыхуейщ, псом япэрауэ, Бзэрабзэ гупым. Гъэр ныбжьыщӏэу, щӏэр фи щӏэбзэу, бзэр фи хабзэу дунейм куэдрэ Тхьэм фытригъэт, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Моуэ фӏыуэ къыдэфшей. ӏэгур ину! Есэ! щэджащэ. Цӏыкӏу хужь цӏыкӏуу гушыӏэн щӏидзэмэ, мэлыжьыхь ӏэрылъхьэ къэкӏуэжын дедзыжым, гупсысэр куущи, гулъытэр къеӏэт, бзэрабзэ ди бзэм дэри дегъасэ, уей. Цӏыкӏу хужь цӏыкӏуу гушыӏэн щӏидзэмэ, мэлыжьыхь ӏэрылъхьэ къэкӏуэжын дедзыжым, гупсысэр куущи, гулъытэр къеӏэт, бзэрабзэ ди бзэм дэри дегъасэ, уей. Yes, sir! Yes, sir. Гушыӏэ гуапэ, гушыӏэ дахэ, гушыӏэ щабэ, гушыӏэ ӏэфӏ. Зэ догуэ, Жамбулэт. Апхуэдэу мыгушыӏэфым сыт ищӏэнур? Ялыхь, Мадинэ, сыту уцӏыху ӏейуэ. Есшэжьауэ арт си усэри хъуакъым. Хьэуэ, зэ къыпыдгъащэ. Апхуэдэу мыгушыӏэфым сыт ищӏэнур? Ищӏэнури, адыгэм ди псэлъафэщ гушыӏэкӏэ зымыщӏэр, ӏэштӏымкӏэ хьэмэ уадэшхуэкӏэ сытми зозауэ, жи. Щи? Хьэуэ, абы дыхуэкӏуэн хуейкъым нобэ. Хъунщ-тӏэ. Икӏи дыхунэмысыну сщогугъ. Атӏэ, сыт угушыӏэн щхьэкӏэ узыхуейр? Псом япэрауэ угушыӏэфу щытын хуейщ. Етӏуанэрауэ уздэгушыӏэн уиӏэн хуейщ. Ещанэрауэ къэбгушыӏэн уиӏэн хуейщ. Къэдгушыӏэным зыгуэр етщӏынщ, ауэ нобэ зыдэгушыӏэнухэр къэдгъэгъэцӏыху мы пэшым кърихьэлӏахэм. Упсэу, Мадинэ, и чэзу дыдэ жыпӏащ, я цӏэ къитӏуэм и мызакъуэу, утыкум къитшэу, фи пащхьэ къихьу зыкъэдагъэцӏыхумэ, ди гуапэщ, игъуэщ. Атӏэ, Лэскэн щӏыналъэм хыхьэ Анзорей къуажэ къикӏауэ Анзорей вагъуэхэр къыдогъэблагъэ. Ӏэгур. Дзэлыкъуэ жылэм хыхьэ Абыкъухьэблэ къыдэкӏа Абыкъухьэблэ дыжьыныгъуэхэр. Къэбэрдей хьэжрэтым хыхьэ Хьэгъундыкъуей къуажэм и лӏыкӏуэхэу Дыгъэбын гупыр, ӏэгуауэкӏэ. Налшыч къалэ дэт Науржан Ибрэхьим и цӏэр зезыхьэ езанэ гимназием и лӏыкӏуэхэу Дыгъэеджэ гупыр. Нтӏэ, гупхэм загъэхьэзырыхукӏэ ди нобэрей джэгугъуэр зытеухуар щыгъуазэ фэри фытщӏынщ. Уузыншэнумэ, къеблагъэ. Аращ нобэ къэщӏэрейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ зэрызэпеуэну темэр. Ар ӏыхьищу зэхэлъщ. ӏыхьэ къэс хухахар дакъикъэ пщыкӏутӏщ. Япэ ӏыхьэм и фӏэщыгъэцӏэр практикантхэр сымаджэщым къэкӏуащ жыхуиӏэращ, гупхэм мыдежым зыкъыщыдагъэцӏыхуну аращ. Етӏуанэр зыгъэпсэхугъуэ ӏыхьэращ. Абы и фӏэщыгъэцӏэр псори дохутырщ. Ещанэ ӏыхьэр макъамэу зэхэлъщ. Ди зы къуажэ, ди къуажэ ӏэзэм деж сокӏуэж, жытӏэри ар абы фӏэтщащ. Зэпеуэм хэтхэм жаӏэмрэ я жыӏэкӏэмрэ балл бжыгъэкӏэ къэзыпщытэнур зи къалэн дэлъ гуп диӏэщи, ди къэпщытакӏуэхэр ди гуапэу фыдогъэцӏыху. Къэпщытакӏуэ гупым и тхьэмадэ Хьэгъэжей Беслъэн. Къэбэрдей-Балъкъэрым гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым и щӏэныгъэ лэжьакӏуэ нэхъыжь Хьэвжокъуэ Людэ. Адыгэбзэ Хасэм и хасащхьэм хэт Къыпхэ Гупсэ. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым Цӏыпӏынэ Аслъэн и цӏэкӏэ щыӏэ Адыгэ щэнхабзэ центрым и унафэщӏ Езауэ Мадинэ. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и педагогическэ колледжым адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ и егъэджакӏуэ Пэщол Сакимэ. Кӏуэкӏуэ Валерэ и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал мэкъумэш университетым и студентхэм я зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ, Адыгэбзэ Хасэм и хасащхьэм хэт Гугъуэтыж Ахьмэд. Къэбэрдей-Балъкъэр парламентым и лӏыкӏуэ Лэжынкъей къуажэр дызэрыгушхуэ Къуэныкъуейхэ Рая. Аращи, Ди гупхэр хьэзырмэ, ди къэпщытакӏуэхэр хьэзырщ. Щи, щӏыдодзэр, щӏыдодзэр, щӏыдодзэр. Аращи, пхъэидзэ тщӏам къызэрикӏамкӏэ, япэу утыкур хуит худощӏ Абыкъухьэблэ дыжьыныгъуэхэм. Ныжэбэ мазэр щӏэизар, зы цӏыху и вагъуи щӏимыжар, нэхъ пасэу пшэплъри къыщищӏар. Нобэ ди джэгурэшщи аращ. Нэхъ жьыуэ дыгъэр къыщӏежьар, щӏыр къабзэу жьыбгъэм щӏипхъэнкӏар, псыхэр жэбзауэ нэху къыщӏекӏар. Ди джэгум щӏыдодзэри аращ. Щымыщ темылъу ӏэпапӏэ, укъищу уафэм и напэм, щӏэнэху тхьэгъу дахэр сыт нобэ? Ди къэпщытакӏуэхэр фэращ. Зэлъыӏухауэ я нэгухэр, щхьэ зэхуэгуфӏэ хъуа цӏыхухэр, сыт нобэ фӏыр ӏейм щӏытекӏуэр? Джэгурэшым ди махуэщи аращ. Сыкъэщӏэж, ей! Щӏедзэр, щӏедзэр! Ау! Мы усэхэм сыщеджэм де сыткӏэ си гур къыхоуэри, уэ ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди, бжызори. Си къуэш, гу зимыӏэращ зи гур мыузыр. Апхуэдэу усэм гур къигъаскӏэрэ щӏигъапхъуэм, ар фӏы дыдэщ. Абы хущхъуэгъуэ иӏэщ. Кхъа, гъущхъуэ щыӏэри зырикӏ, ахэри къозыхьэлӏэн уиӏэн хуейкъэ? Сыт мы уи лъакъуэм къыщыщӏар? Парашюткӏэ сыкъелъа? Тэмэму укъэмытӏысыфауэрэ, ей? Хьэуэ, парашютым зыӏуимыхауэ аращ. Дауэ иджы джэгурэшым узэджэгуныр? Зыуи Кутузовыр нэ лъэныкъуэкӏэ зэуакъэ? Нтӏэ сыт сэ лъакъуэ лъэныкъуэкӏэ сымыджэгуфыну къыпщыхъуауэ ара? Дауэ ущысу узэджэгуныр, ей? Аршавин уэдэ уэлы. Ха-ха! Мыр лъакъуэ лъэныкъуэкӏэ текӏуэну хэтщ, ей. Мис, Мурат, мыбы жиӏэр зэхэпх. Щхьэ апхуэдэу гущӏэгъуншэу ущытын хуей? Джэгурэшым ухэту, бзэр хабзэр ебгъэфӏакӏуэу жыпӏэу сымаджэм ущыдыхьэшхыу. Пу, дэнэ ущыӏа иджыри къэс? Ар дыгъуасэ дохутырым къызжиӏэн щхьэ сом минитху еста. Дохутырыр гущӏэгъуншэрэ, сымаджэр ахъшэншэмэ, узыр къоӏэрэ уэ пӏэм уеӏэмэ, укъэсыжауращи, нобэкӏэ дэ дысымаджэщ. Сэ сы-Беслъэнщ, Къэшэжхэ сащыщщ, сэ сы-Къантемырщ, Теувэжхэ сащыщщ. Иджыри къэс гъуэлъыпӏэ диӏэкъым, диӏэкъым, жари дагъэгъуэлъакъым. Мыр гъуэлъыпӏэ къэӏэу. Ей, мыдей зыгуэр хэлъ си гугъэщ, ей, ушынэӏэ. Уафэгум парашютыншэу къыщысэтхьам сышынакъым. Иджы сышынэн. Мыр хэту пӏэрэ зи лъэпкъ дамыгъэр? Абдей хэлъара хъунэ? Ара? Сыткӏэ сыгуфӏащи мы темэ къызэрыхахамкӏэ. Уэрей, жынхэр кхъуэщыным къыщипщари, щыусари пщигъэгъупщэжыным. Нэхъ гъэщӏэгъуэныжыр абы практикантхэр зэрыхэтырщ. Пэжыпсщ, тхьэ. Ей, дохутыр ухъуну щхьэ тебухуат? Пщэдджыжьым сыкъэушри, сеуэу дохутыру седжэн жысӏэри сщӏэтӏысхьащ. Иджыпсту угушыӏауэ? Сыгушыӏащ-тӏэ. Феплъыт мыбы мэгушыӏэ. Апхуэдэу фӏэкӏа умыгушыӏэным гъэзэж. Ей, ауэ а жыпӏэ къомыр ӏуэхукъым. Мы уи тхьэкӏумэм дэлъ мастэр зиӏысыр сыт? Ей, си къэрэндащыр даӏэ. Упыкӏа абы накӏуэ. Алыхьым и шыкурщ, ди дохутырхэри къэсащ. Къупщхьэ узхэм, нэгъуэщӏ уз зэмылӏэужьыгъуэхэм я дохутыр Бжэнкӏэхэ Рузанэ. Гу узхэм, нэхъ узгъэхъужыгъуафӏэхэм я дохутыр нэхъыщхьэ ӏэпщэхэ Инал. Фи махуэ фӏыуэ. Дауэ фыщытхэ? Сыт зыдэбгъуэр? Нэм еӏэзэ дохутыр фиӏэу пӏэрэ? Сыт, уи нитӏыр узу ара? Хьэуэ, мыуейтӏым езгъэплъыну арат. Шури! Плъагъукъэ, си къупщхьэ мэуз. Эй, ар куэд мыщӏу уэлбанэ хъунущи аращ. Жьы жьдэшэт, къыжьдегъэхужыт. Зэрыжьдэпшам щхьэ сом щитху, зэрыжьдэпшыжам щхьэ апхуэдиз дыдэ. Уей, убэуэхым нэхъыфӏ си гугъэм уэ. Уэ куэд жомыӏэу моуэ тӏысыт зэ. Мыпхуэдэу узрэ? Мыпхуэдэу щэ? Мыпхуэдэу щэ? Си гур ихькъым. Даӏэ сегъэплъыт. Анализым ипкъ иткӏэ къызэрызгурыӏуамкӏэ, къыкӏэлъыкӏуэ гъэм уэ утохьэ, уэ утехьэкъым. Сэ сыпсэуну адэкӏэ? Упсэунущ умылӏэмэ, ауэ уэ езыр ухуеижынукъым. Уэ укъимыкӏуэту кредит къащтэ. Зэрезбгъэтыжынур сыт? Гъэщӏэгъуэнщ мыри. Ущылӏэнукӏэ сыт щӏептыжынур? Къафщӏэт. Дэра хущхъуэ зэрылъыр? Мис моӏэра? Къэпщӏакъым, уэ нобэ хущхъуэ уефэкъым. Етхуанэ. Мо моргым щӏэлъ лӏар къэхъужащ. Си бгъэлӏыкӏ зи лъапсэрэ къэпщытакӏуэхэр къэкӏуа си гугъащ. Сыту хьэгъапхъэ мы ди практикантхэр? Къызгурыӏуэкъым апхуэдэу дохутыру узэрылэжьэнур. Гъэщӏэгъуэнкъэ, ей? Гу лъыфтаӏэ дохутырхэм глагол фӏэкӏ къызэрамыгъэсэбэпым. Къыщӏыхьэ, тэдж, тӏыс, бауэ, умыбауэ, зыхуапэ, еплъ, къэщэху, зэхьэлӏэ, зумыгъэсымаджэ, кӏуэ, фыкъыщӏыхьэ. Пэж дыдэщ, тхьэ. Дохутырхэм деж кӏуэрей сымаджэхэри апхуэдэ дыдэ мэхъур. Зы махуэ зы сымаджэ къытхуэкӏуати, жиӏэри. Къызгурыӏуэкъым, жи. Сотӏысри, сыщысщ, сыщысщ, сыщысщ. Сотэджри, сыщытщ, сыщытщ, сыщытщ. Нтӏэ, сытыт абы и хущхъуэгъуэу жиӏар? Мо бжэр плъагъурэ? Мис абыкӏэ щӏэкӏ, щӏэкӏ, щӏэкӏ. Мис мыхэр сымаджэщ. Сыт абыхэм теухуауэ жыфӏэфыну? Ахэр тӏу мэхъу. Сыт иджыри? Сыт фэ илъэсихкӏэ фызэджар? Уа, Марксрэ Энгельсрэ. Нтӏэ, мы уз лӏэужьыгъуэхэм сыхутепсэлъыхьын ипэ, сэ зы хъыбар вжесӏэжынщ. Фэр хуэдэу сыпрактиканту си ныбжьэгъумрэ сэрэ зы пщащэ дигу ирихьри. Пщащэм си ныбжьэгъур къыхихащ. Сэ си пэр пылэлу сыкъэнат, си ныбжьэгъури пэншэу къэнат. Абы ипкъ иткӏэ дытевгъэпсэлъыхь нобэ къупщхьэ къутахэм. Ей, уджэлэн уиӏэ уи жьэкӏуэцӏ псор дыщэ ебгъэщӏын щхьэкӏэ. Мыр парашюткӏэ къелъауращ. Психиатр деж укӏуакъэ? Сыкӏуащ, сэ сынэпсэлъэжынщ, жери сыкъыщӏигъэкӏыжащ. Иджыри къэс къэпсэлъэжакъым. Психиатр дыдэм укъидэкъым уэ. Дэ уэ сыт пхуэтщӏэфынур? Къызгурыӏуэкъым, ей, мы си бгъэм деж макъ ещӏыр. Си гур псынщӏэу къоуэ, хуиту сыбэуэфкъым. Лъагъуныгъэу пӏэрэ къызэузыр? Уи лъагъуныгъэ къэтей. Ар астмэщи, сыт уэ лъагъуныгъэм хэпщӏыкӏыр? Ей, сыт ар зиӏысыр? Вагъуэ, мазэ, хьэмэрэ дыгъэ? Ей, а лъагъуныгъэри! Ар узыфэ бзаджэщ. Дунеижьыр тхьэмбылыфэу уегъэлъагъур абы зэуэ, къыпщегъэхъур псори щӏэуэ. Фаджэр гуакӏуэу, гуакӏуэр дахэу, дахэр уафэм къыщалъхуауэ, тхьэӏухуд жыхуаӏэрауэ. Ауэ жьы ухъуарэ уэр хуэдэу, лъагъуныгъэр езэшынщ, ӏэщӏэкӏынщи, дыщэм хуэдэу упыкӏынщ. Лъагъуныгъэм къыпхуищӏамэ уэ губгъэн, мы дунейм темыт къезыгъэзэн. Уэ дыдыд! Апхуэдэу гущӏэгъуншэ! Апхуэдэу акъылыншэ! Лъагъуныгъэм ищӏэ мыгъуэкъым гущӏэгъу. И гур ихьыхукӏэ ар уи псэгъущ. Абы щхьэкӏи гугъу фэ зевмыгъэхь, къывжаӏыхукӏэ фыщымыс, зевгъэхь! Ай, сыхуэмеиххэ сэ а лъагъуныгъэм. Зехьэгъуей гуэру къыщӏэкӏынщ уэ ар зэрыжыпӏэмкӏэ. Нтӏэ, зэрывжесӏам хуэдэу феӏэзэ мыбыхэм, дэ адрей сымаджэхэм дедокӏуэ. Накӏуэ. Ауэ, хущхъуэ Ауэ со! Дауэрэ феӏэзам ди сымаджэхэм? Фӏы дыдэу, тӏуми ныбэуз хущхъуэ еттри, зи лъакъуэ узым и щӏакъуэ башри и лъакъуэрыгъажэри хыфӏидзэри щӏэпхъуэжащ. Адрей астмэ къызэузыр псчэн машинэри къуэгъэнапӏэм къуэтщ. Егъащӏэми жаӏэр! Егъэджакӏуэр щыегъэджакӏуэр и гъэсакӏуэр езым я нэхъыфӏу щигъэсэжым дежщ. Зэрыфлъагъущи, мис ди ӏэдакъэщӏэкӏхэр. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и медицинэ и къудамэ и практикантхэ Мэремщауэхэ Амир. Ашракъайхэ Мадинэ. Дау Джамилэ. Лӏыщэхэ Рустам. Тэрчокъуэхэ Миланэ. Хьэупщхэ Даринэ. Хэт фэ фщыщу Мэзкуу ординатурэм кӏуэжыр? Кхъыӏэ, лъапэфӏэкъуэщӏыф цӏыкӏухэм хуэдэ тӏэкӏу нэхъыбэу къыздытхуэхь. Духащ. Зэбгъэзахуэр сыт? Зэбгъэзахуэ. Адэкӏэ Дыгъэбын гупыр практикэ сымаджэщым зэрыщыӏам девгъэплъыт. На-на-на, Бахилэ ясщэмэ ар къаӏисхыжурэ пщӏэнейрэ язгъэщэхунт мыгъуэуей. Зэ къынэсащэрэ ди практикантхэри, си жыпми иӏуэтэжыт мыгъуэуей. Э, дэнэ щыӏэ мы нобэ къытхуэкӏуэну жыхуаӏа гупыр? Мыбы практикант куэд щызэблэкӏащ, ауэ мы нобэ къытхуэкӏуэнухэм я ӏэщӏагъэм хуэдэ зэ зыми иӏакъым. Фегупсысыт, адыгэ лъэпкъым и дохутыр щэуэкӏэ диплом щыӏэнущ. Умылӏэмэ, джэду хьэжы плъагъун щӏыжаӏэр аракъэ, ӏей. Практикантхэр нобэ больницэм дыкъэкӏуащ. Мы сымаджэщым къакӏуэм дакӏэлъыплъынущ дэ. Я щхьэм къыщыщӏэдзауэ я лъэхъуамбыщӏэм нэс. Я кӏуэцӏи-фэцӏи, я лъынтхуэ къуэпси пари къэдмыгъэнэн. Я кӏуэцӏи-фэцӏи, я лъынтхуэ къуэпси пари къэдмыгъэнэн. Хуэму, дэнэ фыздэкӏуэр, фрихьэжьай, бахилэ слъыфтӏагъэ. Дэ дыпрактикантщ. Фыхэтынкӏи фыхуит зэ. Дэ Адыгэбзэ Хасэ университетым и лъэпкъ дохутырхэр здагъэхьэзыр факультетым дристудентщ. Сытетым? Сыт хуэдиз тети жыпӏа зи унагъуэр бэгъуэн? Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэ зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и университет, адыгэ лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏам къеуэлӏа узыфэхэр къэзыхутэу, нобэ цӏыхухэм я деж нэсхьэсыжу сэбэп яхуэхъуну мурад зыщӏахэр лъэпкъ сымаджэщым практикэ дыкъэкӏуащ. Езы Гиппократ дыдэ фыкъигъэкӏуэнкӏи фыхуитщ. Зылъыфтӏагъэ жысӏамэ, зылъыфтӏагъэ, къафщтэ уасэхэри, фыблэкӏ, къабзагъэр узыншагъэщ. Къабзагъэр зи нэӏэ щӏэтыр сэращ, Нэхущ Олеся. Уэрей, сэ бахилэхэр зылъыстӏагъэр щӏэупщӏакӏуэ къакӏуэхэра щӏэщӏатэмэ. Умыгъумэтӏымэу шытӏагъэ, тӏум щыгъуи дыблигъэкӏынукъым. Плъагъуркъэ абы и нэӏужыр зэрилъ. Давление цӏыкӏур йоух дэуей, бюджет схурикъуми симыгъэжей, иманыр фиӏэмэ фи сымаджэным, сэ си давлениер древмыгъэхуей. Хьэгъундыкъуей пыӏэ хуабэхэр фыкъэса? Дыкъэсащ! Фыкъеблагъэ! Фи къеблагъэхэр мащӏэ ухъу! Ахэр мащӏэ хъумэ фызэӏэзэнур хэт? Адыгэ лъэпкъым и бынхэу напэр. Лӏыгъэр. Акъылыр, укӏытэр. Къафэр. Таучэлыр. Хэкур. Икърарыр. Фащэр. Адыгэ шхыныгъуэхэр. Бзэр зыфӏэкӏуэдхэрщ дэ дызэӏэзэнур. Атӏэ арамэ, мис мыбдежым щӏэсыр лъэпкъым и къэкӏуэныр зэлъытахэращ. Мыбыхэм масти, бинти, хирурги, УЗИ, МРТ, анализти къащхьэпэнукъым. Дэ доцӏыху тщӏэнур. Нэрыбгэ къэс щхьэж хузэфӏэкӏ елъытакӏэ лъэпкъым и узхэм дазэщхьэпэфыну хущхъуэхэр наӏуэ къэтщӏынущ. Аращи, фыузыншэнумэ, фыкъеблагъэ, сэлам фэтхынщ, ди зэфӏэкӏхэмрэ дызыхэтхэмрэ наӏуэ къэтщӏынщ. Хьэгъундыкъуей сэлам хыкӏэ ара? Аращ, уи хабзэр дэнэ дежи щыпӏыгъын хуейщ. Сытым япэу делэжьмэ нэхъыфӏ? Акъылым, акъыл зиӏэ лъэпкъым имыӏэ щыӏэкъым. Сыту? Бзэр-щэ? Бзэр зэрихъумэн хуей къызэрыгурыӏуэн акъыл япэщӏыкӏэ иӏэн хуейщ цӏыхум. Сэ практикэ сыкъызэрыкӏуар акъылым сеӏэзэу аращ. Хущхъуэуи хэслъагъуэр мырщ. Нэхущ Мухьэмэд и Адыгэ нэпсхэр тхылъым махуэм зэ еджэн хуейщ мы узыр къызэуэлӏар. Мыбдеж дызэхэзыхахэм хущхъуэм лъыхъуэн щӏэвдзэу интернетым и щхьэр зэхэвмыджэ. Си лӏакъуэцӏэр Къардэнщ, си цӏэр Алинэщ. Нэхущ Мухьэмэд и цӏэр зезыхьэ хьэблэм сыщопсэу. Адэкӏэ дызэлэжьынур сыт? Адыгэбзэращ. Мыбыхэм фасхуеплъыт зэ. Хамэбзэр тромбу ирихьэжьауэ я ӏэпкълъэпкъым щызокӏуэр. Псынщӏэу къэгъэувыӏэн хуейщ лъэпкъгъэкӏуэдыр къытхуимыхь щӏыкӏэ. Дауэ? Япэрауэ, нобэ щыщӏэдзауэ, хущхъуэхэр зэрызэрахьэлӏэну щӏыкӏэхэр адыгэбзэ фӏэкӏакӏэ ямытхыу щытынущ. Адыгэбзэ зымыцӏыхухэм, къызэхьэлъэкӏхэм е кабардинский для начинающих-хэм сыт ящӏэнур? Хэдэнущ зэресэжахэу, хэкӏыпӏэу тӏу яӏэщ. Е адыгэбзэ зрагъэцӏыхунущ, е сымаджэу къэнэнурэ лъэпкъым хэкӏуэдыкӏынущ. Сыт-тӏэ мыхэм я хущхъуэр? Гъащӏэу къахуэнэжам, Фейсбукти, Инстаграмти, Ватсапти, сытми, Ахъызисхэм къикӏыу, Бемырзэ Мухьэдин и усэ Адыгэбзэ жыхуиӏэм пщэдджыжькӏэ зэ, пщыхьэщхьэкӏэ Адыгэу нобэ ущытыныр гугъущ жыхуиӏэм тӏэунейрэ еджэн хуейщ. Сэ адыгэбзэм срихъумакӏуэ дауэ сымыхъунрэт? Бзэм лъагъуныгъэ хузиӏэр лъыкӏэ къысхилъхьащ си адэшхуэм. Сэ езы Бемырзэ Мухьэдин дыдэ срипхъурылъхущ, сэ сы-Шу Дамирщ. Дахэплъэнти адэкӏэ. Уэ дыдыд гужьеигъуэщ. Сыт къэхъуар? Адыгэ хабзэхэр адрей лъэпкъ хабзэхэм хошэпсыхьыж. Апхуэдэу ӏуэхур щыгужьеигъуэкӏэ, хабзэмыщӏэ узыр къызэуэлӏам и хущхъуэм фыкъедаӏуэ. Адыгэ хабзэхэр тхылъым шхэгъуэ къэс еджэн хуейщ. Пщэдджыжьым Мыжей Михаил итхам, шэджагъуэм Шэрджэс Алийрэ Хьэкъун Мухьэмэдрэ къыдагъэкӏам, пщыхьэщхьэм Мафӏэдз Сэрэбий ейм. Къызэрывгурыӏуащи, къыкӏэлъыкӏуэрей хущхъуэр адыгэ хабзэхэращ. Абы и практикант нэхъыщхьэри сэращ. Щэ нэхъ мышхэу хущхъуэм хуеинухэм сыкъыздэвгъуэтыныр Хьэгъундыкъуей къуажэм деж. Сэ сы-Лӏымахуэ Аринэщ. Тхыдэ, бзэ, хабзэ, къыкӏэлъыкӏуэ узыфэр сыт-тӏэ? Девгъэплъ адэкӏэ щӏэнхабзэм и ӏуэху зыӏутым. Нобэ уэрэд жаӏэхэмкӏэ, къызэрыфэ макъамэхэмкӏэ, къащ-етӏан къэфэкӏэхэмкӏэ, лъэпкъ щӏэнхабзэр лӏауэ, ауэ щӏалъхьэжын ящыгъупщэжам дрещхьщ. Щӏэнхабзэм и бжэр къэбулъиякӏэ тхуратауэ, ара жыпӏэну узыхуейр? Зэ увыӏэ, сэ соцӏыху абы щхьэпэнур. Къуажэ къэс щӏэнхабзэ унэ уардэхэр лэжьыгъэкӏэ гъэнщӏын хуейщ, ди Хьэгъундыкъуей клубым хуэдэу. Дыкъэфэныгурэ ди гъащӏэр дэ идохьэкӏ, ди къафэ дахэри я пшынэм къытхурагъэкӏ. Ди лъакъуэр щӏолъэт, мы ди гур къолъэт, пшыналъэм зеӏэт, уей. Щывгъэт! Практикэ сфӏэфӏ фыкъыздэкӏуа нэхъкӏэ гастролкъым! Къызэрывгурыӏуащи, кӏэщӏу жыпӏэмэ, щӏэнхабзэр хъумэным срителъхьэщ. Сэ сы-Щохъужь Алинэщ. Дапщэщ иужь дыдэу дискъы узыншэ щыпӏухуар? Илъэс тӏощӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Сыт абдеж къэхъуар? Уи щхьэгъусэм пыкӏыжа? Хьэуэ, зэзгъэгъуэтат. Еууей, тхьэмыщкӏэ! Фэ псоми фи хущхъуэр шхын узыншэщ. Мэрэмысэ, лыгъур, пӏастэ, шхупӏастэ лъалъэ, хьэтыкъ, мэжаджэ. Щӏэщыгъуэ шхыну щымыту, махуэ къэс зи ӏэнэм адыгэ шхынхэр тетым, уузыншэнумэ, къеблагъэ! Адыгэ хущхъуэхэр утыкум. Ей, ямыдэ, ди деж ямыдэ, тыкуэн шхын лъэпкъи хасэм имыдэ, ядэу щытатэм хасэ мыхъун, лъэпкъым анэшхуэ Гуащэхъан сригъусэу дгъэхьэзыращ. Сэ практикантыр сызэрыӏэзэр адыгэ шхынщ, сэ сы-Иуан Динарэщ. Зэт, зэт, мыбыхэм я тхьэкӏумэхэм сыт къащӏар? Зыри къыщымыщӏа, ахъшэ макъым нэхъ цӏыкӏу дыдэ щымыӏэ пэтми, фӏы дыдэу зэхахырт. Мыбыхэм къащыщӏар аращ. Хамэ къэрал жьыбгъэм къыздихьа уэрэдхэм едэӏуурэ, езыхэм сымаджэ защӏыжащ. Нтӏэ, Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏауэ, зэманым декӏур лӏыфӏщ. Зэманым фӏыуэ хэлъыр къыхэзыхыфыращ лӏыфӏыр. Сыт абы и хущхъуэр, практикант ӏущыцэ? Къардэнгъущӏ Зырамыку и уэрэдхэмрэ ди адыгэ ӏуэрыӏуатэхэмрэ нэхъыбэрэ егъэдэӏун хуейщ. Дауэ зебгъэдэӏунур? Чэзуурэ, зы мазэм ӏуэрыӏуатэр, етӏуанэ мазэм Зырамыку. Къызэрыбгурыӏуащи, сэ адыгэ ӏуэрыӏуатэм си дохутыру соджэр, сэ сы-Лӏымахуэ Даянэщ. Мыдэ фахэплъэт мыхэм. Зы аргъынэ бгъуэфӏ къезыхьэха, белкӏэ хадэ къэзытӏа, мэкъукъэнащтэ, ятӏэзехьэ, щӏыхьэху жыхуаӏэр яцӏыхуу пӏэрэ мыхэм? Жысӏэкъым. Мес, Яндексым деж адыгэ псалъалъэ къызэӏуахауэ лъохъуэхэр. Псалъэ къедбжэкӏахэм къарыкӏхэр яцӏыхукъыми. Ей, мис а псалъэхэм къарыкӏыр фцӏыхуу, лэжьыгъэм фыдапӏатэмэ, зывгъэхъеин фыщхьэхыу фыщытынутэкъым. Щхьэхынэныр зи телъхьэр сэращ, си цӏэр Къуршэдин Ислъам. Сыт узэплъыр? Я щылъыкӏэхэм. Тӏысыкӏэхэм жыпӏэну арагъэнт. Хьэуэ, мыхэр щылъщ, бгы къуаншэхэщ и нэхъыбэр, зэпкъротӏэтӏ, лӏыгъэ яхэлъкъым. Фызэрызгъэхъужыным фыкъедэӏу, мы узым хущхъуэ хуэхъуныр адыгэшщ, щыкӏэсыжхэр хъунукъым. Зэпкърымытӏэтӏу, гъэжауэ щытын папщӏэ, машинэм къихауэ уанэгум игъэтӏысхьэн хуейщ си щӏалэ цӏыкӏухэр. Адыгэшыр, ӏэщ кӏэлъыплъыныр, хущхъуэ фхуэзыщӏыжыну и практикантыр сэращ, Шорэ Аслъэнщ. А сымыгъуэрэт, хъыджэбз цӏыкӏухэр-щэ? Гуэгуэн е пхъыхь яӏэщӏэфлъхьи, махуэм щэ псыхьэ вгъакӏуэ. Лъагъун атӏанэ, лы леи, пщэ къыдэкӏаи, бгы къуанши, къупщхьэ узи яӏэмэ. Сэ дохутыр нэхъыщхьэм и ролыр згъэзэщӏа щхьэ, мы нобэ практикант гуп практикэ сымаджэщым къэкӏуахэм я пашэр сэращ, Бемырзэ Замирщ. Фэ хущхъуэхэр жыфӏэри, вакцинацэхэр тщыгъупщэжащ. Адыгэбзэ Хасэм мы университетыр зэригъэпэщу вакцинацэхэм щӏэблэр щӏыщӏигъэкӏыр, мы уз зэрыцӏалэ нобэ къекӏуэкӏым псори зэщӏимыщтэн папщӏэщи, вакцинацэхэм фыкъедэӏу. Нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм я вакцинацэм и цӏэ цӏыкӏураш. Тӏэкӏу къыдэкӏуэтеяхэм, адыгэ джэгукӏэхэр. Пэщӏэдзэ классхэм усэпсэ. Нэхъ къыдэкӏуэтеяхэм ныбжьыщӏэ театр. Атӏанэ, тхылъаджэ зэхуэс. Балигъхэм тхыгъэ зэпеуэ. Нэхъри къыдэкӏуэтеяхэм бэрэӏущ. Псэлъэнрэ зекӏуэнрэ щыщӏидзэ ныбжьым щыщӏэдзауэ, илъэс къэс яхьэлӏэн хуей вакцинацэм зэреджэр Джэгурэш! Мыр ныбжьыгъуэм ящхьэпэнущ. Зыми фемыупщӏу, яхэфлъхьэ, зэщӏевгъащтэ, зэщӏевгъэцӏалэ! Лъэпкъ гъэхъужыным, университетым фыщӏэтӏысхьэу мыпхуэдэ дохутыр ӏэщӏагъэ хьэлэмэт зэвгъэгъуэтыным фыхуэзышар сыт? Адыгэбзэ Хасэ университетым и филиал Инжыдж псыхъуэ щыӏэм. Инжыдж псыхъуэ ирехым Хьэгъундыкъуей жылэ закъуэращ бгы зэхуакум дэсыр. Тхыдэ къаӏуатэу жылэдэсхэм къащхьэщытщ Бэчбиишхуэ, Бэчбий цӏыкӏу, Бгыгъуэнэжь, Хьэтуукъуэ. Мис абыхэм тщахъумащ дэ хамэ жьыбгъэм къыздихь мыхъумыщӏэ куэдым. Ди Хьэгъундокъуэпщыр низдикӏауэ щытар Къэбэрдеймкӏэтэми, нобэ мы Къэбэрдеишхуэм Хьэгъундыкъуей жэуэ зы жылэ къахуэнакъым хьэблэ мыхъумэ. Дэ тхъумэфа къудейкъым, атӏэ уей-уей, Хьэгъундыкъуей! Адыгэ жылэжь едгъэӏащ. Щапхъэ зытетхыну, ди лъэужьыр хэдмыгъэкӏуэдыжыну дызыхущӏэкъухэм ящыщ зыщ Хьэгъундокъуэ лӏакъуэм ипхъу зэрыдунейуэ щыцӏэрыӏуэ дохутыр ӏэзэ Елмэсхъан. Абы и лъэужьым дрикӏуэн мурад тщӏыри, Адыгэбзэ Хасэ университетым дыщӏэтӏысхьэн хуей щӏэхъуари, Джэгурэшым дыкъынэзышэсари аращ. Аращи, иугъащӏэ ди Джэгурэшым! Мыр ди хьэкумыщӏэхэри, мыр ди къэпщытакӏуэхэри къыдэплъ-ныдэплъурэ ди телъхьэ мэхъу. Фэ фыкъыкӏэлъыплъурэ, мохэр къыднэмысурэ, нобэ Джэгурэшми дыныфтекӏуэнщ. Налшык гуп къикӏахэм нобэ зафӏэхэгъэрейми додэ, нобэ жэмзы. къикӏа ди гупым хьэбэсабэ мыгъуэри къыфхедгъэхынщ. Абыкъухьэблэ гупри мажэ, Анзорей гупри мажэ, загъэщӏэгъуэжу утыку къихьэнщ. Фэ фыхэгъэрейхэми псори фэ фи телъхьэми текӏуэныгъэ нобэ къыфӏэщӏэтхынщ. Си адыгэ лъэпкъ, нобэ мыбдеж утыкум дызэӏэза узыфэхэр щхьэж езым и щхьэкӏэ дывгъэгъэкӏуэд. Шынагъуэ лъэпкъым имыӏэу дывгъэгъэпс. Щхьэж и щхьэ, къызыхэкӏа лӏакъуэ, къызыдэкӏа къуажэри хъумэжмэ, адыгэ лъэпкъри хъума хъунущ. Мис атӏанэ узыншэнумэ къеблагъэ, гъагъэ, зыужь, ену ефӏакӏуэ си адыгэ лъэпкъ! Си Фатимэ тӏэкӏу атӏанэ къызэплъыж къыӏухьэж мыхъун. Мадинэ, мы Дыгъэбын гупым псы сигу ӏейуэ кърагъэхьащ. Пхъэхь. Нтӏэ, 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 бокӏуэр бохь, иӏэ, сэ адрейхэр къезгъэблэгъэн. Анзорей вагъуэхэр утыкум къызогъэблагъэр. Дужэгъуащ мы сымаджэхэм я анализ тхыныр. Дагъэлӏэн дынагъэсащ мы гупым. Телъыджащэ, гъэщӏэгъуэныщэхэр къыщохъу мы ди щӏыналъэм. Лэскэн куеймрэ Аруан куеймрэ я сымаджэщхэр дызэхатхъуэщ, къызэхатхъуэри зы сымаджэщ дэгъуэ дыдэ зрагъэпэщащ. Узыфэу ямыгъэхъужрэ зыхуэмыӏэзэрэ щымыӏэу дохутыр ахъырзэманхэр ирагъэувэлӏэжащ. Мо сымаджэщыщӏэм щылэжьэным щӏэхъуэпсхэри, зи щхьэ лъагэу зылъагъуж адэ-анэхэм я бынхэр хуей-хуэмейми, ялъэкӏ-ялъэмыкӏми, зыри зыми емыупщӏу, дохутыр ӏэщӏагъэр ирагъэгъуэтыну еджапӏэ нэхъыщхьэм щӏагуащ. Нэхъыщхьэр абы щеджэнракъым, атӏэ абы щӏэсынращ. Аращи, ди ныбжьэгъуфӏхэ, Лэскэн акъужькӏэ фыбэуэнумэ, Лэскэн ауз дэт сымаджэщым практикэ къэзыгъэзэжа практикантхэр зэвгъэцӏыхуну фыхуеймэ, фи узыншагъэм кӏэлъыбгъэплъыну псом хуэмыдэу ди къэпщытакӏуэхэр фыкъеблагъэ. Ауэ зэрыжаӏэщи, сэри фыкъысхуэсакъ, фэри фызыхуэсакъыж. Уэ дыдыдыжь мыгъуэ, зи гугъу фхуэсщӏа практикантхэр къэсащ, ди сымаджэщыр зэтрагъэкӏ иджы. Уэ, дыкъызэкӏуам хуэдэщ. Зыгуэр щыӏэ, Зомбэ? Уэ нынын, уэ быбыб, мыр лӏа хьэмэ псэу? Астемыр и гум едаӏуэт. Абыкӏэ! Абыкӏэ, Ымсо! Тэдж! Сэ схэпхрэ? Псори гурыӏуэгъуэщ, мыитӏум дэст щылъыр. Щылъура? Хьэуэ, щысщ. Нашатырнэ тӏэкӏу къегъэпэми зэфӏэкӏащ. Зэ догуэт. Дэнэ фыкӏуэрэ? Вакъэфӏэлъхьэ щхьэ фщымыгърэ? Дэ дыпрактикантщ. Атӏэ лӏо, практикантхэм я вакъэр къабзэ угугъэ. Мес, мобдеж щыт ӏэмэпсымэм сомитху ивдзи къывитынщ вакъэфӏэлъхьэ. Дэ дыеджакӏуэщ, апхуэдэ ахъшэ лей диӏэкъым. Хьэмэрэ, сымаджэщыр зи инагъым вакъэфӏэлъхьэ тӏэкӏур пщӏэншэу фтыркъэ? Сыту угъурсыз гуэр мыр? Дыдыдыжь мыгъуэр ди махуэу фӏэкӏ сщӏэркъым. Я дохутырхэр дзакъэу къыщӏэкӏынщ медсестрахэр мыпхуэдэу къыщилъкӏэ. Слӏожь-тӏэ, фыкъеблагъэ делэщым. Ай, делэщ, ӏей-тӏэ мыр, сымаджэщра зыхуеяр. Аращ, пыкӏ абы, зыщ ар псори. Фи шхапӏэр дэнэкӏэ здэщыӏэр? Еплъыт мыбы. Заведующэ хъуныр занщӏэу уолъагъу. Шхэным и гур хуэкъабзэщ. Дэнэ къыщыпщӏа сэ заведующэм сызэрыхуеикӏэ? Щэхуу, щэхуу зо, ар сэ зыми къезгъащӏэркъым. Умыукӏытэ, тӏасэ. Апхуэдэу занщӏэу бжьыпэр умыутӏыпщ. Кӏуэцӏрыкӏ мы пырхъуэм и кӏэм нэси тахътэ щытщ пхуэдгъэхьэзырауэ. Кӏащӏэу игъуэлъыкӏ, улахуэр дэ ныпхуэтхьын, а зиусхьэн? Хъунщ-кхъа, а къомыр къикӏрэ сымэжалӏэмэ? Сомэжалӏэ жыпӏа? Лъатэ уз уиӏэ хъунщ, йод зыпхрытхъыкӏа щӏыи хъужынщ. Мы Дыкъыздэкӏуар делэщ, шэч лъэпкъ хэлъкъым. Фымыхъуцацэ, сымаджэхэр мэжей! Уэ езы дакъикъитху хъуауэ уокӏий, сыт фымыхъуцацэ жыхуэпӏэр? Хъумакӏуэр здэплъэр дэнэкӏэ? Зы блэкӏыпӏэ ящӏыжащ тхьэ сымаджэщри. Дэ практикэ дыкъэкӏуащ, со, практикэ. Дэнэ дэ дыздэкӏуэнур? А, пэж мыгъуэт. Жэщ-махуэ сылэжьауэ зыри къызгурыӏуэжыркъым. Фи цӏэ-унэцӏэр сывгъэтхыт, фыздэзгъэкӏуэну къудамэхэри дыщӏыгъуу. Джатэжьей Рэмэзан. Уздэкӏуэну къудамэр-щэ? Псэущхьэр, ӏэщыр фӏыуэ лъагъуным, зи бзэм псалъэ зыхуей хуэгъэзэным, ӏэщ дохутыру еджэным сигурэ си псэрэ етащ. Зызоплъыхьри, си сымаджэ щызмылъагъу мы сымаджэщым. Мы сымаджэщ дэгъуэшхэмрэ сэрэ ди насып зэхэлъу къыщӏэмыкӏыну. Зэ, зэ къэувыӏэт. ӏэщ дохутыр жыпӏа? Ди хъумакӏуэм и шыд тхьэмыщкӏэр тхьэмахуэ хъуауэ ещӏэкъуауэ. Псапэ хъунт тӏэкӏу ухуеплъам. Къашэ мыдэ шыдыр, аркъэ сэ схуэмыгъуэтыр. Иджыпсту пцӏэ. А мыгъуэ, ӏэфӏым къимыгъэделэ щыӏэ. Уджы, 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 къажэ, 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 къажэ. Уджы, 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 уджы. Къажэ, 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 къажэ. Мэ, къыпхуэсшащ шыдри. Уей, мы къэпшар шыд жьэкъыми, махъшэм нэхъ ещхьым. Фалъэ лъакъуэхэр тэмэм хуэдэщ. Кӏэбдз лъакъуитӏым дегъэплъыт зэ. Упкӏэрауэурэ уоуэри шыд цӏыкӏу. ӏэщ дохутырыр ӏэмалыншэ, ахъши бохъши къыпымыкӏуэ, пыкӏ мы ӏэщӏагъэм, сыт узезыхуэр? Хьэуэ, хьэуэ, ӏэгъу, сыт а жыпӏэр? Накӏэр къауэу щӏиудами, сиукӏакъыми, сыпсэущ. ӏэщ дохутыр сыхъуным сэ си гугъэр хэзмыхын. Домбей выщӏэу укъаруми шыдыжь цӏыкӏум укъиукӏт. Сыт абы епщӏэфыныр? Ерыщи щыту зигъэлӏэжынущ. Зыкъэдгъэцӏыхут, дахэ? Дэлэл Асият. А, заведующэм хуеджэрай мыр. Уэ уи ӏуэхур щхьэхуэщ. Занщӏэу ижьырабгъумкӏэ кӏуэцӏрыкӏи япэу узыхуэзэ бжэм щӏыхьэ. Инрэ надэ нэхърэ цӏыкӏурэ быдэу жи, ауэ зэ фымыпӏащӏэ. Хуэмызар хуэзам хуэзамэ, зыхуэзапхъэм хуэзэжащ. Адэкӏэ, зывгъэхъей, фи цыр сщынщ. Ахэр ӏуэхутэкъым. Уи цӏэ-унэцӏэр сыгъэтхыт. Мэкъуауэ Сэлимщ. Сэ ӏэщӏагъэ схуэхъунур иджыри тезухуэпакъым. Е хирургщ, е травматологщ. Языхэзым деж сыгъакӏуэ. Лъакъуэ ижьыр къутауэ дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэкӏэ къыфхуашащ. Уа, Сэлим, уи унэтӏыныгъэщ мы къашар. Уи насыпым къихьами еплъыт. Насыпыр хьэжьщ, къыщыкӏуэжыну лъэныкъуэр пщӏэркъым. Ят уи ӏэзагъым дыкӏэлъыгъэплъыт. Умыгузавэ, нанэ, щӏалэу тщӏыжынкъэ. А, си щӏалэ цӏыкӏу, шэч лъэпкъ хэслъхьэкъым абы. Сытуи уӏэпэ щабэ, сытуи уӏэкӏуэлъакӏуэ. Куэд щӏауэ улажьэ къыщӏэкӏынщ уэ цӏыкӏур. Хъуа, нанэ, зэрыдэслъхьар? Тхьэ, си щӏалэ цӏыкӏу, пщӏа хъуам, ауэ мы лъакъуэ къутар сытым щыгъуэ щызэкӏэрыпшхэнур? ӏэгъу, мыбы ижьырщ къутауэ итыр. Егъащӏэм схузэхэгъэкӏакъым ижьымрэ сэмэгумрэ. Етӏуанэри дэтлъхьэнкъэ, нэхъ быди хъунщ, нэхъ тыншуи къэпкӏухьынкъэ. Сымаджэщыр зи дахагъым уей, дохутыр хъуни щӏэмыт мыгъуэ. Лажьи хъати зимыӏэ лъакъуэр уей, схузэкӏэрашха мыгъуи. Си ӏэр си щхьэм щӏызогъакъуэри, си лъакъуитӏ мыгъуэм согупсыс. Си ӏэр си щхьэм. Адэкӏэ, зывгъэхъей! Къардэн Арианэ. Я Алыхь, Къардэн зыдэмыс жылэ щыӏэжу пӏэрэ мы Къэбэрдейм? Хэ, цӏыхуитӏщи дыдахэщ, мыхэр сытым дежи мэбагъуэ. Мыдэ къэдаӏуэ. Илъэс зытӏущ ипэ щӏэлъащ мыбы зылӏ Къардэнхэ ящыщу, таксисту лажьэу. Еуэри, операцэ ящӏу телъу лӏа мыгъуэщ. Лъэгулъэс бзаджэжь гуэр щылажьэрти, мобы и гур къэувыӏащ жауэ щызэрызехьэм лъэгулъэсыр щӏоупщӏэ, сыт и лэжьыгъа тхьэмыщкӏэм жери. Таксист щыжаӏэм, макӏуэри бжэр инышхуэу иредзылӏэ. Абы хэту Къардэныр къохъуж. Къэхъужым и закъуэ, наркозым къыхокӏ, Си ӏэр къутэн, бжэр хуэму къепшалӏэркъэ, жери. Мис, апхуэдэу нэпсейщ Къардэнхэ псори. Я, псынщӏэу, машинэм сыкъызэрывэхунущ. Къалбатэ Марьянэ. Ди нэхъыщхьэ дохутырым урихамэбжьымэ? Нтӏэ, си адэ къуэшщ. Тхьэ дыдэ Къалбатэр нэхъыщхьэ зэращӏрэ ди сымаджэщым икъукӏэ зиужьащ. Ауэ пщӏэрэ, ди псы хуабэр къижыркъым, ди лифтхэр щӏэх-щӏэхыурэ тонэ, ди улахуэм тхьэмахуэ дрикъуркъым, ди мастэхэр къыдомэщӏэкӏ. Итӏанэ пщӏэрэ, ди уэздыгъэхэр увынкӏырейщ жумыӏэм. Фи уэздыгъэр ункӏыфӏауэ арагъэнт Къардэныр операцэ щащӏым щӏэлӏар. Къардэн, умыувыӏэнумэ, клизмэм пщӏэу узгъэкӏуэнущ. Кӏуэ, аращ уэ пхуэфащэр. Атӏэ уэ цӏыкӏур Къалбатэм ущриблагъэкӏэ, Къалбатэ дыдэм и къуэдзэ узгъэкӏуэнкъэ? Псом. Адэкӏэ зывгъэхъей. Сэ сыхьэщӏэщ, сэ сыданэщ. Къэсащ, къэсащ, ди хьэщӏэхэр къэсащ. Уей мыгъуэ, си щхьэ йожьэ. Сэ иджы ӏэнэщӏу сыкъыфхуэкӏуакъым, ауэ си гъусэр здэщыӏэр сщӏэкъым. Мыр тыгъэ фхудощӏыр. Адыгэм хьэщӏэм пщӏэшхуэ хуищӏ хабзэщ. Иӏэт, жыӏэт, дахэ, сыт хуэдэ къудамэ укӏуэмэ нэхъ къапщтэрэ, ущыхьэщӏэкӏэ ухэзгъэдэнщ? Ди хирургыр дэӏэпыкъуэгъу хуейщи, лъыр плъэщӏыну, бдыжыну, хьэмэ зыгуэгъэжар пӏыгъыну? Сэ тхьэ псори си зэхуэдэм, хэдрэ-хэш лъэпкъ сымыщӏ. Хъунщ. Кӏуэри абыхэм я гъусэу. Адэкӏэ. Куэшей Алинэ, сыщӏыкӏафӏэщ, сыфӏэрафӏэщ, сыӏэдэбщ, бзэ ӏэфӏ сӏурылъщ, къысфӏытехуэ. Си макъ щабэмкӏэ сепсалъэм, сэ сымаджэр согъэхъуж. Мэ-тӏэ, иджы и бзэм хущхъуэ пылъу къыжиӏэнщ. Си ныбжь дахэм къриубыдэм апхуэдэ дыдэ сримыхьэлӏа. Сыт дохутыр лӏэужьыгъуэ ӏей ар? Псантхуэм елэжь дохутырращ ӏей ар. Ара ӏей. Цӏыхур иджы бгъэхъужыным щӏэныгъэшхуэ ухуэмей. Интернеткӏэщ цӏыху сымаджэм дохутыр ӏэкӏуэр зригъэхъужыр. Ижьырабгъумкӏэ япэу зыхуэзэ бжэм щӏыхьэ уэри. Зывгъэхъей адэкӏэ. Къунаш Иланэ! Къунаш Иланэ! Къунаш Иланэ! Ара? Нтӏэ, Къунаш Астемыр, араӏэ? Нтӏэ! Мыр лӏо, Къунашхьэ фыкъызэрехьэжьэжай. Зы унагъуэм фыщӏэсу фызэтӏолъхуэныкъуэу тхъэжащ тхьэунэм щӏэсхэр. Сыт хуэдэ дохутыр ухъуну ухуей, Иланэ? Сэра? Нтӏэ! Сэра? Нтӏэ! Сэ япэ щӏыкӏэ езым си щхьэ згъэхъужыну сыхуей, ара дохутыру сыщӏеджэр? Ара? Нтӏэ! Сэ зэпымычу макъ гуэрхэр зэхызох си щхьэм. Ара? Нтӏэ! А уи тхьэкӏумэм и литӏыр къипхыу уеплъа? Астемыр! Сыхъужащ! Ара? Нтӏэ! Уэ-щэ, Астемыр, сыт хуэдэ унэтӏыныгъэр нэхъ пфӏэфӏ? Сэра? Нтӏэ! Сэ сабий садым згъэзэжыну сыхуейщ. Араӏэ? Нтӏэ! Сщӏэнт сэ шэджагъуэжей зэращӏрэ курпэ кашэ зэрашхрэ. Араӏэ? Къэдаӏуэ. Араӏэ? Нтӏэ! Мыдэ къэдаӏуэ, Астемыр. Ещанэ къатым дэкӏуей, психиатрым деж щӏыхьэ. Хэт уи цӏэр жиӏэмэ, Бонапарт Наполеон жыӏэ. Итӏанэ, 3000 хъу уи дзэм и зэхуэдитӏыр Лэсчэн ауз деж щаукӏауэ хуэтхьэусыхэ. Сабий сад сщӏэркъым, абы уздигъэкӏуэнур, ауэ каши уагъэшхынущ, шэджагъуэжей уагъэщӏынущ махуэ къэс. Ещанэ къатым жыпӏа? Нтӏэ, нтӏэ! Ара? Еуэ. Кӏэлындорым зэрытехьэу япэу зыхуэзэ бжэр. Мис иджы ныбжьыщӏэхэ, цӏэуэ фхэсыр къэсцӏыхуащ. Къалэну фиӏэми фыщыгъуазэщ. Зыгуэркӏэ фи ӏуэху дэмыкӏым, фи ӏуэху лъэданэ иныжыкъуэм, зыкъэзывгъащӏэ, зыкъысхуэвгъазэ. Табыхъу Фаридэщ къызэрызэджэр, сыт хуэдэ ӏуэхукӏи сэбэп сыхъунщ. Астемыр! Сыт? Зедгъэзыхын. Нтӏэ. Хъуа? Нтӏэ. Дикӏыжын. Нтӏэ. Анзорей вагъуэхэр. Мадинэ къыхэпха? Доктор дыздэкӏуэнури? Нтӏэ. Езыхьимэ уэдэ шыд къытӏэрыхьэнум. Щыгугъыт. Нтӏэ, адэкӏэ къыдогъэблагъэ еплӏанэ гупыр дыгъэ еджэ. Тӏощӏрэ етӏуанэ лӏэщӏыгъуэр екӏуэкӏырт. Къутэжыну жыхуаӏа дунейр къутэжакъым. Дэнэ къэна къэунэхуа дунеищӏэхэм ящыщт. Игъущыкӏыну жыхуаӏа тенджызхэр игъущыкӏакъым. Тэрч зэры-Тэрчт. Инфляцэ, приватизацэ, си щхьэузацэ, си узыгъацэ. Мыдэ-щэ емынэри тэлори къыугъэщтэжын хуэдизу цӏыхур лъэрыжь зэтращӏащ, гъуэжькуийуэ ящхьэщыкӏри гъадэщӏыдэм хыхьэжащ. Гъащӏэм декӏур лӏыфӏщ, жаӏэурэ зылъэмыкӏхэр, ӏурагъэхым, зылъэкӏхэр, къанэм, къэнахэр езыхэр, зэрышхыжым, зэрыукӏыжурэ. Дунейм апхуэдизымкӏэ фӏыуэ зиукъэбзати, дэнэкӏи плъэ нэкӏущхьэплъ хъужауэ къытенахэри мащӏэтэкъым. Медицинэм зиужьым, зиужьурэ, апхуэдизымкӏэ зиужьыӏуати, сымаджэ щыӏэтэкъым. Дунейм ехыжыр Мащӏэт. Ахърэтым ущӏэхъуэпсыныр модэм ихьат. Адыгэбзэм къищынэмыщӏауэ, адрей бзэ псомкӏи ятхри, сейфым дэлъхьэжауэ дэлъ адыгэ лъэпкъым и тхыдэри. Абы зэритымкӏэ, моуэ зы илъэс мин ипэкӏэ уӏэбэжмэ, адыгэ лъэпкъым нэхъ лӏыгъэ, нэхъ къарууфӏэ, зишхэр нэхъ жэр, зи пщащэхэр нэхъ дахэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, ту-ту-ту жыхуаӏэ лъэпкъыу щытащ. Ауэ зэманыр кӏуэм, лъэм, кӏэурэ зы телъыджэ къэхъуащ. Емынэжь ут фызыжьыр псори дэщӏыгъуу щхъуэ ирахащ. Уз зэрыцӏалэуи псоми тыгъэ хуащӏар зыт. Зы цӏыху къэмынэу псоми адыгэбзэм алфавитыр ящӏэ хъуат. Жысӏэр фи фӏэщ хъуӏэ? Еуэт девгъэплъыт, ефтыт мыбы микрофоныр. Иджы мобы къэпщытакӏуэхэм мы уз къэунэхуам и хущхъуэ ягъуэтынум сымаджэщым практиканту кӏуа цӏыху зыбжанэр къащтэри, дыгъэеджэ щӏыналъэм кърагъэкӏри, щӏышхуэм лӏыкӏуэхэр къагъэкӏуащ. Абы къищынэмыщӏауэ, практикантхэм жэуап зратын хуей упщӏэхэм ящыщщ. Япэрауэ, джылахъстэнейхэм Гуэгушыхъу гъэва фиӏэу ӏэнэм къазыхъу гъэжьа къыщытевгъэувэр. Етӏуанэ, бжьыныхур щӏэсомсакъыр. Ещанэ, жузымыр щӏэжозымыр. Еплӏанэ, жыӏэм и пӏэкӏэ жуӏэ щӏыжаӏэр. Етхуанэ, Алыхьым псоми къатхуигъэщӏа дыгъэр Джылахъстэнейм я Ислъэмей къуажэм къыкъуэкӏыу И къэжапщэм къухьэжу уэрэдым щӏыхэгъэувар. Еханэ, ебылӏи мыхъуу псоми ирагъэшхын хуейуэ къыщӏалъытэр. Аращи, дыгъэеджэм и практикантхэр утыку къохьэ. Сэлам гуапэ дэ фыдохыр, дауэ щыт-тӏэ фэ фи ӏуэхухэр? Дыгъэеджэ практикантхэр дыкъыфхуагъэкӏуащ, узу фиӏэр ди гушыӏэм игъэхъужыну къалэн зыщытщӏыжащ. Дызыщыгъупщэжахэм, пэщӏэщӏэгъу тхуэхъуахэм зыкъывыдогъэцӏыху. Налшык къалэ дыкъикӏауэ езанэ гимназием дрицӏыхущ. Уэ жылэ махуэ хъун, дыкъыфхуэкӏуащ, дыкъыфхуэкӏуащ, фыкъызэхуэс. Фыкъызэхэтӏысхьэ, фи тхьэкӏумэр вгъэкӏи, ӏэгум феуэ. Нэжэгужагъэм фыхэтшэныр, ар дэркӏэ фарщ икӏи насыпщ. Абы къыхэкӏыуи дыхьэшхэныр мы гъащӏэм дэ къыщыдощып. Ӏуэхушхуэракъэ апхуэдизкӏэ щыкуэдщи ахэр мы дунейм. Уридыхьэшхынумэ, иужькӏэ ди гъащӏэр хъунущ ирибгъей. Атӏэми дэ дгъеинкъым гъащӏэр, дохутыр ӏэщӏагъэм дыхуэкӏуэнщ. Щызэригъалъэ къэхъуми мащӏэу, гушыӏэ дахэм дриӏэзэнщ. Бозий Азэмэт, мыр сыту хуабжьу зэуэ ухэхъуа, мыр сыту хуабжьу зэуэ убэгъуа? Зы махуэти лӏэун ущыщытар гъуритӏэу, мы щӏым къыхэщ къудей лӏы цӏыкӏунитӏэу. Тхьэм щхьэкӏэ жыӏэт, дауэ зэрыхъуар? Сыт хуэдэ витамин сэбэп хуэхъуар щыжесӏэм, Бозийхэ Азэмэт къызитыжари мис жэуапу, Уэт, къулыкъур тӏасэ, ар хущхъуэшхуэщ. Вым я цӏыкӏури ещӏ вы цӏыкӏу бжьакъуэшхуэ. Жылокъуэ Къантемыр. Цӏыху куэдым жаӏэу яӏэу кӏэнтӏыӏу узыр. Хондрозым цӏыхухэу щыубыди къохъу. Щыӏэхэр зыгъафӏэ угъурсызи, мастэ щӏыфэм ауэ изымыгъэӏуси, апхуэдэхэр худошэ ди Къантемыр. Итӏанэ мэхъу сымаджэ щӏэху мамыр. Топалов Ильдар, фи нэкӏу тхьэкӏумэ уеблэм набдзэ, фи щхьэц, фи ӏупэ напщӏэтей, евгъэфӏэкӏуэну хъыджэбзхэр фыхуей? Фыхуеймэ, фынакӏуэ Ильдар и сымаджэщым. Сом епту щытмэ, къоӏэзэнущ жэщми, пщэдджыжьми, мис итӏанэ ухъунщ уэ Дахэнагъуэ, уеблэм гъуэмбым блэр къызиху благъуэм. Бэрыкъуей Эдуард. Унагъуэ къэскӏэ псалъэмакъ къыщихъуэ щыӏэщ. Ущызэгурымыӏуэ. Апхуэдэ дакъикъэхэм фыщысхьи фи тэмакъ, фыхуэкӏуэ Эдуард и деж псэлъакӏуэ. Фэншуйкӏэ шэнт тригъэувауэ, псынэпс пэгункӏэ къигъэувауэ, узыгъэжей макъамэ щӏигъэнауэ, уригъэблэгъэнущ Эдуард, Эдуард, Эдуард. Уэтэр Самирэ. Зэшыр къыптехуакӏэ, хущхъуэ къомылъыхъуэ, узыр къыпхуэкӏуакӏэ, умыщӏ уи гур мыгъуэ. Елъэӏуи тӏэкӏу пшынэ, Самирэ егъауэ, аткӏэ, умышынэ, ухъужынщ сэ псау. Бекъул Мухьэмэд. Сымаджэу щыӏэм яӏэщ унафэщӏ. Ди гупым унафэщӏыр Мухьэмэдщ. Ар хуеймэ псори дещӏ сымаджэ, хущхъуэншэу хуейм дегъэшх зэрыджэ. Бгыр узу щытмэ егъэхъуж, мыузмэ узу къыщӏрегъэдзыж. Ди джылъхэм хелъхьэ адыгагъэ, къыткъуокӏ итӏанэ псоми лӏыгъэ. Лу, Миланэ, талантыр кӏапцӏэу итӏысхьамэ, пшыналъэр уи гум ныхыхьамэ, ди къуажэ ӏэзэр сэбэп мыхъумэ, уз гуэудуэ уэ къыпщыхъумэ, хущхъуэ диӏэщ, зэгъащӏэ, Миланэ зэуэ къыпхилъхьэнщ, уэрэд къыбжиӏэурэ уигъэхъужынщ, дунейри нэхъыфӏу къыпщыхъужынщ. Абытӏэ Аминэ. Щэныфӏэу щытми ди Аминэ, лэжьыгъэм щохъур ар лэшын. Къарууэ щыӏэр хохьэ и псэм, итӏанэ щӏедзэр дзэ ӏучын. Ухуейми кӏий, ухуейми гуо, уимычауэ дзэр утэджыныр мощ. Тӏымыжь Аминэ. Сабий дохутыркъэ ди Аминэ, егъэдахэ пщащэм ди цӏыхунэр. Къафэми ар хуэӏэзэщ, джэш тӏэкӏу едзыр зэзэмызэ. Апхуэдиз бгъэдэлъщ абы зэчии, къохъу езым и щхьэ хигъэзэрыхь. Ауэ сом тӏэкӏу абы хуэшии, ефэндыу щымытми, пхуитхынщ зы бэлыхь. Хущхъуэу щыӏэм я цӏэр зыщӏэ, сомым ауэ хуемыплъэкӏ, щыӏэщ цӏыху фэ ар фымыщӏэм, Болий Астемыр фызогъэцӏыху. Къыпӏихыну фӏэфӏкъым сомыр ӏулъхьэу, хущӏэпхьауэ щытми а кӏэнвертым дэплъхьэу. Ауэ хуабжьу игу ирохь дыху лъапӏэ, дыщэр сыт и деж и плъапӏэщ. Шхыӏэн тепхъуэ, щэкӏ, хьэкъущыкъу, хуэший ауэ къомыныкъуэкъуу ныпӏихынущ, мис ар цӏыхущ. Къэбэрдей хэкум дэ дыкъикӏащи, сэламыр къыфгущэуэуи. ӏэгур вгъэину дэ дыволъэӏур, дытевгъэгушхуэ фэ уей. Дэ дыгъэ екӏэ зыфӏэтщыращи, хуабагъэр къыфгущэуэуи. Фи псэм дыдыхьэм ар насыпышхуэщ, мы дунеишхуэм жыуей. Хабзэ хэлъмэ, еуэрэда. Егъэлейуи, ямылейуи, ӏуэху жьгъейуи, фӏэщыгъуейуи къыфщыхъункӏи хъункӏи хъунщ. Къыфщыхъункӏэ хъункӏэ хъуныр зэрыхъункӏэ хъункӏэ хъуащи, фыхъущӏэнкӏэ хъункӏэ хъумэ, фи гуфӏэгъуэм дыхэвмын, псапэ мыхъуми, гуапэ хъунщ. Иджы мы ди сыхьэтым жиӏэр пэжмэ, утыку дикӏыжыпхъэщ дэ мыдей. Фыщӏэмыпхъуэжу фыкъытпэплъэжмэ, адэкӏэ флъагъунщ и ныкъуитӏ адрейр. Аращи, сурэтхэр фэ зытефхэ, ифлъхьэж ар псоми Инстаграм, Ватсапкӏэ другхэм яжефӏэжхэ, дыгъэеджэ гупым, ауэ зы грамм, дыщэпсу ямыӏами лыдыпащ, бжьыпэр яубыдыну хущӏэкъуащ.